Pizing ni, August 25. Tuni ading Lai Siangtho mun: Thessalonika khatna, a lian 5, a neu 15 pan 18. Khat le khat tung le midangte tungah a hoih sepsawm den un. Thessalonika khatna, a lian 5, a neu 15. Thupha hihna. Tungnung Sangpi High School a bawlung suih kidemna ah a siam pen sang nihte ahi Madawk pawlte le Muvanlai pawlte kituak kha uh a, Muvanlai pawlte in goal khum uh hi. Tua bawlung pen kung sungah lut napi a net vang sung pan lengsuak hi. Phittumpa in kung sunga a lut mu loin net pualama a lengsuak bek mu ahih manin goal pia lo hi. Muvanlai pawlte in goal hi a cih ngeingai laitakin Madawk pawlte siapa in goal mah hi ci-in a genna tungtawnin goal khat kipia a, Madawk pawlte in goal 3 goal 2 in Muvanlai pawlte lel uh hi. Ei hamphat nadinga thu khatpeuh gen ding baih napi, Lai Siangtho in thu umte hong thapiakna ah khat le khat tung le midangte tungah a hoih sepsawm den un ci hi. Lawmte ading a hoih sem nuam cih ciang bek hi loin, tuate kantan to suakin Paul i hih ung thupiakna pen ei ai tuam met nading a om loh laitak i langte ading nangawn a hoih sem ding, ngah kik ding lametna tawh hi lo ding cihte pen haksa mahmah hi. I langte ahih kei leh kidempihte ading na hoih sem cih ciangin i naseppih khat i vanzuak a khotkhit nadinga zuakpihna, tuate khawng khin hi leh zong a man pahtawina ngah ding cih namte zong hi thei hi. Na hoih sem cih ciangin lungdam hong kiko ta kei leh zong i vengte singte pulhte hahsiangsak cihte zong kihel hi. Midangte tawh na hoih sem dingin lawptakin ah i hanciam ciangin ah Pasian itna pen mi khempeuh ading cih a lakkhia i hi hi. Na suplawh ding ahi phial zong na langte ading bang hun lai-in huhna pia ngei na hiam? Tua bang gamtatna in Pasian itna bangci kilatsak ahi hiam? Kong it Jesu aw, haksat mahmah hun nangawnin Kha Siangtho vangliatna tawh midangte ading na hoih hong sem zosak in. Amen.